Son las monas de ser bíblicas. Estaba bíblico, va. Es una mini curso bíblico, chocolate. Col de quengata, se llama Colman. Laseme siis , ma arvan , lasen selle vabaks , et nõelutamiseks , see on minu jaoks veel liiga väike , et laseme vabaks siis , mine . ja läks . otsime edasi . jälle uus liik , aga ei , see oli pisikene . lipsuliblikas , suur , suur lapsuliblikas . ta oli nii , sõisin , pers . ma ei pannud tähele , päris suur . see oli ikka väga suur . see oli ikka väga suur liblikas . suur isane  sain veel midagi . siin lendab ka veel üks lapsukas . kätte ma sain . jaa . mingi vaksik . Lähme sinna üles . loodame , et siin midagi haruldast nüüd vastu ei tule . okei , siin lendab ka midagi . arvatavasti ka mingi vaksik . Lähme siia , vaatame selle siis , sellega lähme kätte sain . tuleb välja raisk . seal . nii , mingi vaksik . ei tea , kes see on . ei oska pakkuda . arvata , kes see on , mingi vaksik on , ma ei hakka pildistama seda . see võtab liiga palju aega . ahah , siit on kõik . Sõbrad , kurat . ai , ma ei hakka sinna minema . ai raisk , nagu kahva ära pärast . kurat , täna on liblika päev raisk . ka keegi . samane võib-olla . julm värk . täna on nii palju elukaid siin . jätkub . aga selle liblika üle on küll hea meel . eks need vaksikud olid ka uued , aga ma ei hakka . kõrgel . siin on palju liblikaid . üks lapsuliblikas . oo , veel üks suur . oi , kurat . sain kätte , sain kätte . ossa poiss . see kohe mulistab . hästi palju on siin liblikaid . kui ma
teaks, et ta katki ei läheks, siis ma võtaks ta kaasa. Ma kardan, et tuleb katki mul siin. Ei, see on suur lõpsulik. Proovime siis, mis teha annab siin. See on ilus. See on isane lapsu liblikas. Ma päeva lõpus, ma täna päeva lõpus võtan ühe liblika kaasa. Selle ma lasen veel vabaks. Selline. No laseme selle vabaks. Päeva veel pikk. Päev on veel väga pikk, proovime siin mõne äkki pillile ka saada. Kui see on suht võimatu praegu, on ta nii energilised. Jah, hetkel on see võimatu, aga siin on üks lõpikas proovime saada. Jaagas. Ja vist on. Jõud mästi siin taru. Oli nagu meenutus väheke võiduliblikat. Vaatame üle igaks juks. Okei, siin on midagi suuremat. Lendas mööda. Pääsusaba vist ei olnud. Ei osaa. Kurat, seal tuleb üks ilusam. Ei tea. Osaab siin. See on. See vist on sinete liblikas. Ouk on nimi. Jep, see on sinete liblikas. Väike siniliig on siin, sinine liblikas, näe. Ei saa sinise korraga. Kus ta läks? Ei, see on isane kui liblikas. Ossa kurat. Liblikeid tuleb juba nii palju, et ma ei suuda orienteeruda. Siia. Lähme siia. Kurat, liblikeid tuli ikka kohe nii palju, et proovime siit seda kätte saada pilli. Ma usun, et see väga võimalik on. Kõrata nii, hüppab raske. Laseme selle vabaks. Mine. Aga siin on üks isane koidu. Koidu liblikas. Sellest on juba vähe raskem pilti saa. Siin ikka lendab neid. Vaatame, kes siin oli siis. Vaad seda. Jaad minema ei lennanud reisk. Seda. See on juba ilus. See on juba ilus liblikas. Laseme selle väga vabaks. Siuhke ta on isane koidu liblikas. Väga ilus. Vaatame, mis värvid. Ilusad värvid. Okei. Ma päeva lõpus võtan kas selle või siis kui saab kevad valksiku, siis võtan selle. Aga laseme selle vabaks siis. Läks. Püüame edasi. Päeva on veel pikk. Siis üks sinitiib ja
sí suelen decirlo, ¿no? Si no, no te metes. Lapsu lüplikas. Äkki seda püüdma siin. Nagu pildistab seda ka nii, et lendab siin. Ei hakka teda püüdma enam. Aga et näed, lüplik ikka palju. Siin lendab mingi väike junn. Mingi leedik, purpur leedik. Võibolla küll. Proovime võibolla kinni isegi püüda. Vist sain. Ei saanud, sain. Vist sain isegi. Üks koidulüblikas isane lendab siin. Kuid ilusid on need koidulüblikad. Kuid jävitad lendab siis. Ma lendab siin. Ma mingi leedik oli. See oli ka uus, mida ma kuulid varem näinud. Pisi lüblikas vist. Ei, täna on palju lüblikasid. Ma pole siin nii palju näinud. Aga ma arvan, et see on midagi huvitav. Lendab seal. Nüüd on see koht, kus võib märjaks saada. Nii et proovime muidugi mitte märjaks teha ennast, aga seda ei tea nüüd kunagi. Mis olukord siin on? Thank you.
Che bottini di neve. Dai, che ho capito. C'è un dry stick. La mette minchia vecchia poi. Buon anno, sopra. Per se resti mine per se ni su resti così. Ma dai, qui si guardano mine perché io ben po' qui su urseli dai esti. Ma che smobili è in China. Kurat, meeletu liblik saakne. Ja ei praegu, ma olen veel metsas, aga tead mida mina nägin vä? Pakku. Oo, neid näen kogu aeg mul juba kõrvad jooksevad irtsa vetne. Ja, aga tead, et oi jumal, praegu ma sain siukse kurad ja ma loodan, et põhjalt ära ei võtan. Pakku, mida mina nägin. Peaaegu üks. Joo, rästikut. Joo, ja ma sain vist pildile ka. Ma ei tea kui hästi, aga väga kaugelt tegin pildi, aga oi jumal. Kuulsin keegi kurat krabistas seal põõsastiku, siis vaatasin, väike oli, aga no ikka väga väike ei olnud ka, aga pikk oli reisk. Tõmbas ennast krussi sinna, nüüd ma hakkan küll kummikutega metsas käima. Joppen puh, kurat siin peab ikka väga ettevaatlik olema praegu. Soe ilm selle pärast, vaata. Ja vist oli isegi kaks tükki, mul on tunne, üks krabistas veel kuskil. Ma ei tea. Oi reisk. See oli küll julm alles. Siin oli midagi suuremat. Päeva kaasasi. Ilm võib ju soe olla, aga aga ilm kõrat. Nii usse ülvega ei tahaks näha. Ta tunnen, kus kõhus hakkab keerama väiselt reis. Joppen. Nüüd hakkab ka igast kuradi krapse kuulatama reiske. Puuke ka ei karda nii kui kõik ussine. Mul ei ole ussiga väga kogemust. Ei ole väga kogemust ussiga. Nii et... Ussi karda ma meeletult.
vaikselt hakkab siis see köögi peal meil otsa saama. Noh, vaikselt. Koduni on veel pikma. Aga täna ma võtsin kaasa siis siukse, et nõelutab ära. No see sama on isane Voidu liblikas. Ja siis ühe Mardika võtsin ka, et kodus saaks vaadata. Tundus päris huvitav. Neid oli hästi palju ka. Et, no vaatame, mis see on. Kurat, siin oli ka mingi huvitav. Mardika. Pistan oma võileiva siin pinslisse. Nii et, kellele video meeldis, siis pange like ja subscribeige kanalit. Siin kuskil tuleb veel videosid, nii et vaadake neid vanu videosi ja siis näeme juba järgmises videos. Ja varat, et isane võidu lüblikus on.